Dos mga desconocido persona le van hold up con el un gasoline station ali nagiwan anoche. Ladron niya pwede saka con el más o menos de 10 mil de pesos. Mga alas 9 anoche. Dos riding in tandem elya para na costado de este Shell gas station cerca na entrada para na Aurora Village na Giwan. El ang kasi abaha iya planta pusil con el kahera ya declara hold up. Ya pwede saka con el 10 mil de pesos sen. Iyas ka pa direksyon para na pueblo. Na CCTV camera. No ay pwede conoce con el mga suspetsaw kaya usa daw estos mga maskara, sombrero y kun jacket. Yamunta na un XR motorsiklo color blanco kung koloraw, contemporary plate number 090104. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.